ʻIa, pea ke share pē ki screen, ē, tau lele. Ē, ko e weekend, tau sio ki he, ko e tau tokanga ki hono vete. ʻA ia ko e feinga pē ke fokotuʻu atu ha ngaahi fehuʻi tataki, ē. Ko e fanga kiʻi fehuʻi ko eni ʻoku ngāueʻaki mai pē ʻe au pea ʻoku ou ako. Pea ʻoku ou fakakaukau pē ko e ngaahi fehuʻi ko eni ʻe tokoni pē. Ko e moʻoni ko e folofola ʻa e ʻOtua ia ʻoku taumamaʻo pea ʻoku loloto. Ko e fokotuʻu pē ʻa e ngaahi fehuʻi ko eni, ko e vete, ko e tau fehuʻia e potu folofola. Koeʻuhi ke lava ke tali mai ʻe he potu folofola ʻa e ngaahi fehuʻi. Ko e tau lau, ko e tau ʻeke tautolu, ko e hā e ʻuhinga e lea ko ē, ko e hā e meʻa ʻoku ʻuhinga ki ai e potu folofola ko eni. ʻA ia ko e ngaahi meʻa pē, ko e fehuʻi pē ʻe tolu ʻoku ʻomai. Ko e ngaahi fehuʻi, ʻa ia te tau ui pē ko e ngaahi fehuʻi tataki. Ko e ngaahi fehuʻi eni ʻe tolu tau ngāueʻaki ke ano fakamatala, ʻa ia lava pē ʻo fakamatala ʻaki Fuakava Motuʻa kātoa, ʻo kau ki ai e tohi ʻAisea. ʻO hangē pē ko ʻeku lau, lau pē ko e ngaahi fehuʻi tataki, koeʻuhi ʻi ai pē ngaahi taimi ia te ke ongoʻi pē koe, hangehangē pē ʻoku tonu ke ʻi ai mo e ngaahi meʻa kehe, tonu ke fakakau mai ki hono vete ʻo e tohi. Ka ʻe tokoni pē ʻa e fehuʻi ʻe tolu ko eni. ʻA ia ko e fehuʻi ʻuluaki, mahino ʻaupito pē ia. Taimi kotoa pē ʻoku ke maʻu ai ha potu folofola, ʻoku taau ke ke ʻeke kiate koe, ko e hā ʻa e meʻa ʻoku lea ki ai ʻa e potu tohi ko eni. ʻA ia ko e fehuʻi ko ia ʻoku matalahi ʻaupito pē ia. Ka ʻoku tokoni e ongo kiʻi fehuʻi ʻe ua ko eni ko hono fakamahino e meʻa ko ia. Meʻa ʻoku lea ki ai e potu tohi. ʻA ia ko e ʻuluaki ē, ko hai ʻoku kau ki ai ʻa e talanoa? Ko e hā ʻenau meʻa ʻoku fai ʻi he talanoa? Sai, ko e ongo foʻi meʻa ʻe ua, foʻi fehuʻi ʻe ua ko ia. Lava pē ia tokoni ʻi ha faʻahinga potu folofola, ko e Fuakava Motuʻa, Fuakava Foʻou. Ko e ongo foʻi fehuʻi tokoni ʻaupito ia ki hono fakamahino ʻo e potu folofola. Kapau ʻi ha potu folofola ʻoku ke sio ki ai pea ʻoku ke ongoʻi ʻoku fihi kiate koe, pea ke hanga ʻo ʻoatu e ongo foʻi fehuʻi ko eni ʻo ʻeke ki he foʻi potu folofola ko ia. Pea ke hanga leva ʻo tohi, ko hai ʻoku kau ki ai e talanoa. Pe ko e ʻOtua, pe ko Sīsū, pe ko e ngaahi langi, pe ko Pāpilone, pe ko fē. Ko e hā ʻenau meʻa ʻoku fai he talanoa. Hanga leva ʻo fakamatala, ko e hā ʻenau meʻa ʻoku, ko e tokoni ʻaupito ki he, ko e meʻa mahuʻinga, ko e step ʻuluaki, ko e step mahuʻinga taha eni ʻo hono vete ha potu folofola. ʻA e feinga ko ē ke mātuʻaki mahino ʻaupito kiate kitautolu ʻa e meʻa ko ē ʻoku fai ki ai e foʻi talanoa. Koeʻuhi ko ʻene mahino pē foʻi meʻa ko ia, ko e toenga ʻoku faingofua pē, ko e fehuʻi ua mo e tolu, ʻoku ou lau pē ʻe au ʻoku kau pē ia ki hono fakahoko mai ʻo e potu folofola kiate kitautolu. He kapau te ke fakakaukau fakahisitōlia. ʻI he tuʻu ko ē taimi, lau taimi fakahisitōlia ko e taʻu 2025 eni, ko e taʻu ʻo Sīsū, pe ko e taimi ʻo Sīsū. ʻA ia ʻoku ʻuhinga leva ia, ko e taimi kotoa pē ʻoku tau sio fakafoki ai hisitōlia, ki he kuonga ʻo ʻAisea mo e kuonga Fuakava Motuʻa, ʻoku fou maʻu pē ʻetau sio fakafoki ʻia Sīsū. ʻO mahino leva ia, ko e taimi kotoa pē te tau feinga ke ʻomai e ngaahi folofola ʻo e Fuakava Motuʻa kiate kitautolu, he 2025, pe ko e 26, pe ko e 27. Ngaahi kuonga kotoa pē ʻoku tau nofo ai ʻi he taʻu ʻo Sīsū. ʻA ia ʻoku tau nofo ai. Kuo pau ke ʻomi ia kiate kitautolu ʻo fakafou mai ʻia Sīsū Kalaisi ko e fakakakato, ko e fakamoʻoni, ē? ʻA ia ko e ʻuhinga ia ki he foʻi fehuʻi hono ua ko ē. ʻOku anga fēfē ʻa e fakamoʻoni ʻa e potu tohi ko eni kia Sīsū Kalaisi, ki heʻene pekia, ki heʻene toetuʻu, mo ʻene hāʻele hake. ʻOku tonu ke ngata pē ki he foʻi fehuʻi ia, ʻoku anga fēfē ʻene fakamoʻoni kia Sīsū Kalaisi pea ngata, ē? Ka ʻoku ou ʻomai ki he foʻi konga ko ē ke fakamahino pē ʻa e meʻa ʻoku tau ʻuhinga ki ai. ʻEne pekia, ʻene toetuʻu mo ʻene hāʻele hake. ʻA ia ko e fehuʻi, ko e makatuʻunga e fokotuʻu e foʻi fehuʻi ko ia ʻi he ngaahi potu folofola ko eni ko e ngaahi fakamatala pē ʻa Sīsū fai kiate kitautolu. ʻA ia ko e ʻuluaki ko Mātiu vahe 5, veesi 17 ki he 20, pehē: ʻOua naʻa mou mahalo kuo u haʻu ke fakataʻeʻaongaʻi ʻa e lao, pe ko e kau palōfita. Naʻe ʻikai te u haʻu ke fakataʻeʻaongaʻi, ka ke fakamoʻoni. He ʻoku ou tala moʻoni kiate kimoutolu, ʻe tomuʻa mole ʻa e langi mo e fonua, kae ʻikai mole ha kihiʻi konga siʻi mei he lao, ka ʻe fakamoʻoni kotoa pē. Ko ia te ne liʻaki ha fekau siʻi ʻi he ngaahi fekau ni, Pea akonaki pehē ki he kakai, ʻe ui ia ko e siʻi hifo ʻi he puleʻanga ʻo e langi. Ka ko ia te ne fai ia mo akonaki ʻaki ia, ʻe ui ia ko e lahi ʻi he puleʻanga ʻo e langi. He ʻoku ou tala atu kiate kimoutolu, kapau ʻe ʻikai lahi hake hoʻomou māʻoniʻoni ʻi he māʻoniʻoni ʻa e kau tangata tohi mo e Fālesi, ʻe ʻikai ʻaupito te mou hū ki he puleʻanga ʻo e langi. Folofola tonu ʻetau ʻEiki, taʻe pē ki he ʻOtua. ʻA ia, ʻoku mahino ʻaupito pē kiate kitautolu ē, ko e talanoa ʻa Sīsū ki he lao mo e palōfita, ko e talanoa ia ʻo e Fuakava Motuʻa. ʻA ia, talamai ʻe Sīsū kiate kitautolu, ko e Fuakava Motuʻa, naʻe ʻikai haʻu ia ke fakataʻeʻaonga, ka naʻe haʻu ke fakamoʻoni ki ai. ʻA ia, ʻoku ʻuhinga leva ia, kātoa e ngaahi talanoa ko ē Fuakava Motuʻa, ʻoku tuʻu kātoa pē ʻo tuhu mai ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ke fakamoʻoni e ngaahi talanoa kātoa ko ia ʻi ai. Tau fakatātā pē ko e fakatupu. Talamai ʻe Paula kiate kitautolu, ko ia ʻoku ʻia Kalaisi Sīsū, ko e fakatupu foʻou ia. Tau fakakaukau ki he Pāsova, talamai ʻe Paula, kuo feia hoko hotau Pāsova ko Kalaisi. ʻA ia, ko e ngaahi fakatātā ia, ko e ngaahi nāunau ʻo e Fuakava Motuʻa, ʻoku fakamahino hangatonu mai ʻe he Fuakava Foʻou kiate kitautolu, ʻoku fakamoʻoni e ngaahi meʻa ko ia kia Sīsū Kalaisi. Pea ko hono ʻuhinga ia ʻoku ou fokotuʻu ai ʻe ʻikai mahino kiate kitautolu ia ʻa e Fuakava Motuʻa. Kae ʻoua ko ē ʻoku tau hanga ʻo lau e tohi Fuakava Motuʻa, ko e tohi fakamoʻoni kia Sīsū Kalaisi. Potu folofola ʻe taha, Luke vahe 24, ko e veesi 44 ki he 47, pea pehē ʻe ia kiate kinautolu. ʻA ia, manatuʻi ko Luke vahe 24 eni, ko e ʻEiki toetuʻu eni. Nau ʻuluaki fetaulaki eni mo e ʻEiki toetuʻu. Pea ne pehē kiate kinautolu, ko eni e ngaahi lea naʻa ku lea kiate kimoutolu, he kei ʻiate kimoutolu, koeʻuhi ke fakamoʻoni ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē ʻa ia kuo tohi kiate au ʻi he lao ʻa Mōsese, mo e kau palōfita, mo e ngaahi Saame. Pea toki toʻo ʻe ia ʻa honau loto koeʻuhi ke nau ʻilo ʻa e ngaahi tohi. ʻA ia foki ko e ʻuhinga ko e Tohi Tapu ia. Pea ne pehē kiate kinautolu, kuo pehē ʻa e tohi, pea ʻoku taau mo Kalaisi ke mamahi pehē, pea toetuʻu mei he mate ʻi hono ʻaho tolu, pea ke malangaʻaki e fakatomala mo e fakamolemole ʻo e angahala ʻi hono hingoa, ʻi he puleʻanga kotoa pē ʻo fuofua fai ʻi Selusalema. ʻA ia, mahino ʻaupito ko ʻene talanoa ko eni heʻene toetuʻu. Ko e meʻa kotoa pē, kotoa pē kuo tohi kiate au ʻi he lao ʻa Mōsese, ʻa ia ko e nimaʻi puka ia. Ko e kau palōfita, manatuʻi ko e foʻi konga lalahi eni ʻe tolu ko e Tohi Tapu faka-Hepelū. ʻA e Tohi Tapu faka-Motuʻa. Ko e Tohi Tapu pē naʻa nau ngāueʻaki ko ē kuonga ʻo Sīsū mo e kau ʻaposetolo. He naʻe teʻeki ai foki ke hiki tohi ʻa e Tohi Tapu faka-Foʻou. Kau palōfita, ko Siosiua ia ʻo lele ai kia Malakai. Ko e ngaahi Saame leva, ʻa ia ko e tohi Saame, ko e ʻuluaki tohi ia ko ē ʻo e ngaahi tohi. Manatuʻi konga tolu foki ko e lao, palōfita mo e ngaahi tohi. Ko e ngaahi Saame leva, ko e tohi lōloa taha ia ko ē naʻe kamata ʻaki e ngaahi tohi. Ko hono ʻuhinga ʻoku fakahingoa ai pē ko e ngaahi Saame. ʻA ia ko e kātoa ia e Tohi Tapu. ʻA e meʻa kotoa pē ʻoku tohi kiate au ʻe fakakakato. Pea ne hanga leva ʻo toʻo honau loto ke nau ʻilo ʻa e ʻuhinga ʻo e tohi. ʻUhinga e Tohi Tapu. ʻUhinga e tohi Fuakava Motuʻa. Pea ne talaange ko e ʻuhinga eni ʻo e tohi. Kalaisi ʻe mamahi, ʻe toetuʻu mei he mate ʻi hono ʻaho tolu, ʻe malangaʻaki e fakatomala mo e fakamolemole ʻo e angahala ʻi hono hingoa, ʻi he puleʻanga kotoa pē, ʻo fuofua fai ʻi Selusalema, pea fai atu ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo māmani. ʻA ia, mahino kiate kitautolu, ko e ʻuhinga ʻo e Tohi Tapu Fuakava Motuʻa, pe ko e Tohi Tapu ē ko ē naʻe ngāueʻaki ʻe Sīsū mo e kau ʻaposetolo. Ko hono ʻuhinga, ko e pekia mo e toetuʻu ʻa Sīsū Kalaisi mo e malangaʻaki e fakatomala mo e fakamolemole angahala ki he puleʻanga kotoa pē ʻo māmani ʻo aʻu mai ki Tonga ni. ʻA ia, mahino ʻaupito pē ʻikai ke lava ke ʻuhinga mālie e Fuakava Motuʻa ʻiate ia pē, kae ʻoua kuo tau ʻomi ia ko e tohi fakamoʻoni ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Sione vahe 5, 39 ki he 40. ʻOku mou kumi lahi ʻi he ngaahi Tohi Tapu koeʻuhi ʻoku mou ʻamanaki ke maʻu ai ʻa e moʻui taʻengata. Pea ko ia ia, ʻa ia ko ʻene ʻuhinga ki he Tohi Tapu. Pea ko e Tohi Tapu ia ʻoku fakamoʻoni kiate au. Ka ʻoku ʻikai te mou loto ke haʻu kiate au koeʻuhi ke mou moʻui. Folofola tonu ia hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia, mahino kiate kitautolu ia. Ko e Tohi Tapu, ko e tohi ia ʻoku fakamoʻoni ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, koeʻuhi ke tau haʻu kia Sīsū, ke tau maʻu e moʻui taʻengata ʻiate ia. ʻIkai ke tau lava tautolu ʻo ʻilo ʻa Sīsū mei ha toe feituʻu kehe, ka ko e fakamoʻoni pē ko ē ʻa e Tohi Tapu Fuakava Motuʻa. So, mahuʻinga ʻaupito e ngaahi meʻa ni ko e lahi taha ʻetau ngaahi malanga ʻe tautolu he ʻaho ni tau malanga pē Fuakava Foʻou. Hangē ʻoku ʻikai ke anga e kakai ia ki hono malangaʻi ʻo e Fuakava Motuʻa. Ka ko e Tohi Tapu ē naʻe ngāueʻaki ʻe Sīsū mo e kau ʻaposetolo, Paula mo kinautolu, ko e Tohi Tapu Fuakava Motuʻa, ko e Tohi Tapu ē naʻa nau malangaʻi mei ai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. He ko e tohi, ko e tohi fakamoʻoni kia Sīsū. Paula leva ē, 2 Kolinitō vahe 1 veesi 20. He ko e ngaahi talaʻofa kotoa pē ʻa e ʻOtua ʻoku ʻio pē ʻiate ia, pea ʻēmeni ʻiate ia, ʻi he ongoongolelei ʻo e ʻOtua ʻiate kimautolu. ʻA ia ko ʻene ʻuhinga kia Sīsū ʻoku ʻio, ʻa e talaʻofa kotoa pē ʻa e ʻOtua ʻoku maʻu hono ʻio mo hono ʻēmeni. Manatuʻi ko e ʻēmeni foki ko ʻetau pehē ʻofa ke moʻoni. Ko e lea ʻēmeni, ko e lea mei Hepelū, ē? Ko e ʻofa ke moʻoni, pe ko e moʻoni, ē? Ko e moʻoni ia. ʻA ia ʻoku fakamoʻoni ʻa e ngaahi talaʻofa kotoa pē ʻa e ʻOtua ʻi he Tohi Tapu kia Sīsū. Sai, ʻa ia ʻoku mahino ʻaupito pē ko e ʻuhinga ʻeku talanoa ko eni, ko e ʻuhinga ʻoku tau fokotuʻu ai kuo pau ke ko hono lau ko ē Fuakava Motuʻa, kuo pau ke fakahoko mai ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Naʻa tau sio pē kitautolu ki heʻetau ako ko ē ki he nimaʻi puka. Ka ʻoku ou toe ʻomai pehē ni, ko hono moʻoni eni. Tokolahi taha ʻetau kau, pehē ko e lau ko ē ki he kau mataotao Fuakava Motuʻa he ʻaho ni. ʻOku ʻikai ke nau tui nautolu ki he meʻa ko eni. ʻOku ʻikai ke nau tui nautolu ia ki he talanoa, ki he talamai ʻe Sīsū mo Paula mo e kau tangata Siu ko eni. Kau tangata Hepelū eni, ko e kau tangata ʻoku haʻanautolu e tohi. Pea ko e Mīsaia eni, ko e folofola ia kuo ʻai kakano. Ko ia eni ʻoku ne talamai kiate kitautolu, ko e tohi, ʻa e tohi Fuakava Motuʻa, ko e tohi fakamoʻoni kiate au. ʻOku ʻikai ke tui ki ai ʻetau kau ako ko ē, ko e kau mataotao Fuakava Motuʻa. Nau tala tuku ʻe kinautolu, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha felāveʻi ia e Fuakava Motuʻa pea mo Sīsū. Tala he niʻihi ia tokua ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha lau ia e Fuakava Motuʻa ki he Mīsaia ko Sīsū, pea talamai ʻe he tokotaha kiate au, pehē he tama ʻe taha, tama ko e kau toketā Tonga pē ko eni naʻa nau ō holo he Metotisi. Pehē ʻe ia, ko e Mīsaia ia ko e ʻuhinga pē ia kia Kōlesi. Kōlesi ko e tuʻi Pēsia, naʻe ʻikai ke ʻuhinga ia kia Sīsū. ʻA ia ko e meʻa ʻoku mahuʻinga ai ke tau hanga ʻo fokotuʻu e ngaahi meʻa ko eni, ko e lau eni ko ē ʻa Sīsū mo e kau ʻaposetolo kau kehe. He ko e meʻa ʻe taha naʻa nau talamai ʻe nautolu, tokua ko e faʻahinga sio ko eni ia ʻa eni ʻoku tau fai ko ē, ko e sio fakakalisitiane ia. Ka ʻoku ou tala maʻu pē au ia kia nautolu ʻoku ʻikai. ʻOku ʻikai ko e sio fakakalisitiane eni, ko e sio faka-Siu eni. ʻA e kau tangata Siu ko eni, ko Sīsū ko e Siu, mo Paula ko e Siu, mo Sione ko e Siu. Kau tangata Siu eni naʻa nau fai ʻenau sio ki heʻenau Tohi Tapu ʻanautolu. Ko ia naʻe mahino kiate kinautolu e hoko mai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻa Sīsū ʻo Nāsaleti. Mahino kiate kinautolu ko e Mīsaia ia. Pea hanga ʻe he mahino ko ia ʻo fakamahino ʻaupito kiate kinautolu ʻa e ngaahi meʻa ko ē naʻe fakamoʻoni ki ai ʻa e Fuakava Motuʻa. Ko hono ʻuhinga ʻoku nau talamai kiate kitautolu ʻa e ngaahi meʻa ko eni. Sīsū ko e Pāsova ia, ko e mā ia ʻo e moʻui, ko e vai ia ʻo e moʻui. Ka ko ʻenau hanga ʻe nautolu ʻo hiki tohi mai kiate kitautolu ngaahi meʻa naʻe leaʻaki ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Kae kehe, ko hono ʻuhinga ʻoku tau fokotuʻu ai ʻa e foʻi fehuʻi hono ua ko ē, ʻoku anga fēfē e fakamoʻoni ʻa e potu tohi ko eni Fuakava Motuʻa kia Sīsū Kalaisi, ʻa ʻene pekia, ʻa ʻene toetuʻu, ʻa ʻene hāʻele hake, pea aʻu pē ki heʻene lilingi mai e Laumālie Māʻoniʻoni, tonu ke fakakau pē mo ia he, ʻa ia ko e ʻuhinga ko e ngaahi meʻa ia naʻe fai ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, koeʻuhi ke fakahaaʻi ʻaki ia ko e Mīsaia ia. Pea ko e fehuʻi hono tolu leva, ko e hā leva e fekau e potu tohi kiate kitautolu ʻi he ʻaho ni. ʻA ia ʻoku tonu ke ngata pē ia he, ē? Ka ʻoku ou hanga pē ʻo fakakau ē koeʻuhi ke mahino ʻaupito kiate kitautolu. Ko e hā e fekau e potu tohi kiate kitautolu he ʻaho ni, ʻi he maama ʻo ʻene fakamoʻoni kia Sīsū, mo ʻene ngāue fakamoʻui ko ē naʻe fai he kolosi, mo ʻene toetuʻu, mo ʻene hāʻele hake. ʻA ia, ʻoku sio pē fehuʻi ko eni ki he fekau maʻatautolu mei he potu tohi ʻo e Fuakava Motuʻa. Sai, ʻoku ou hanga leva ʻo ʻomai e kiʻi potu tohi ko ē, ke tau fakatātā ʻaki pē. ʻA ia, ʻoku ou toʻo mai pē ka te ke lava pē ko ia. ʻOku ou tui au ʻoku siʻisiʻi e taimi ia kapau naʻa tau vete ha foʻi vahe kakato. ʻA ia, ʻoku ou toʻo mai pē foʻi veesi ʻe nima ko eni, ke fakatātā ʻaki ia ʻa hono fai ʻo e vete ʻo e Tohi Tapu, ʻa e kiʻi founga ko eni. ʻA ia ko e kiʻi konga eni ʻAisea vahe 13 veesi 1 ki he 5. Ko e tala mamafa ʻoku kau ki Pāpilone, ʻa ia naʻe mamata ki ai ʻe ʻĪsaia ko e foha ʻo ʻĀmosi. Mou fokotuʻu ʻa e fuka he moʻunga māʻolunga, hiki hake ʻa e leʻo kiate kinautolu, taʻalo ʻaki ʻa e nima, ke nau hū ʻi he ngaahi matapā ʻo e houʻeiki. Kuo u fekau ki heʻeku kau māʻoniʻoni, kuo u ui foki ʻeku kau mālohi, koeʻuhi ko hoku houhau, ʻio, ʻa kinautolu ʻoku fiefia heʻeku māfimafi. Ko e longoaʻa ʻo e tokolahi ʻi he ngaahi moʻunga ʻo hangē ko e kakai lahi. Ko e longoaʻa lahi ʻo e ngaahi puleʻanga, ʻio, ʻo e ngaahi puleʻanga kuo tānaki fakataha. He ʻoku fakataha ʻe Sihova ʻa e ngaahi kau tau ʻo ʻene kongakau ki he tau. ʻOku nau haʻu mei he fonua mamaʻo, mei he ngataʻanga ʻo e langi, ʻio, ko Sihova mo e mahafu ʻo hono houhau, ke fakaʻauha ʻa e fonua kotoa pē. Folofola tonu hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Sai. Fehuʻi ʻuluaki. Ko hai ʻoku fai ki ai e talanoa, ko e fehuʻi ʻuluaki, ko e hā e meʻa ʻoku lea ki ai e potu tohi? Pea ʻoku hanga leva ʻo ʻomai ki he fehuʻi ko ē, mo e fehuʻi tokoni. Ko hai ʻoku fai ki ai e talanoa, ko e hā ʻenau meʻa ʻoku fai, ē? Ko hai ʻoku fai ki ai e talanoa, hā ʻenau meʻa ʻoku fai. ʻA ia ko e talanoa ki Pāpilone, ko ʻoku ʻosi kamata pē veesi ʻuluaki ʻo tala mai ko e tala mamafa ʻo kau ki Pāpilone. Ē? Tala mamafa ia ʻoku sio ki ai, ʻoku mamata ki ai ʻa ʻĪsaia foha ʻo ʻAmosi. ʻA ia ko e meʻa eni ʻoku talanoa ki ai e senituli 8. Ē? Ko e hā e tala mamafa ʻoku fai, ko e tala, mou fokotuʻu fuka, ngaahi moʻunga māʻolunga. Hiki hake leʻo kiate, ʻa ia ko e ʻuhinga ko e leʻo lahi. Hiki hake ho leʻo ʻo kaila ʻaki ke ongo ki Pāpilone. Taʻalo ʻaki ho nima kia nautolu, taʻalo atu ke nau haʻu, ke nau hū he ngaahi matapā ʻo e houʻeiki. ʻA ia, ʻoku hanga ʻe Sihova ʻo ʻai ʻo lau ʻa Pāpilone ko e hangē houʻeiki te nau hū he matapā ʻo e houʻeiki. Ē? ʻOku ne lau kinautolu, kuo u fekau ki heʻeku kau māʻoniʻoni, kuo u ui foki, ʻa ia ko e talanoa eni ʻo Pāpilone, ʻoku ne lau ʻa Pāpilone ko ʻene kau māʻoniʻoni ia, ko ʻene kau mālohi. ʻOku ne ui kinautolu ko e māʻoniʻoni mo e kau mālohi, ko ia ko hono houhau. ʻA kinautolu ʻoku fiefia heʻeku māfimafi, pea ʻoku nau haʻu ko e longoaʻa e ngaahi, ko e fuʻu tokolahi e ngaahi moʻunga, hangē ha fuʻu kakai lahi. Ko e longoaʻa lahi e ngaahi puleʻanga, ʻio e ngaahi puleʻanga tānaki fakataha. He ʻoku fakataha ʻe Sihova ʻo e ngaahi kau tau, ʻene kongakau ki he tau. ʻA ia ko Pāpilone eni ʻoku talanoa ki ai, ko ʻene kongakau eni, fakatahaʻi mai ia. Ko ʻene kongakau ia ke fai tau mo e ngaahi puleʻanga. ʻOku nau haʻu mei he fonua mamaʻo, mei he ngataʻanga ʻo e langi, ʻio ko Sihova mo e mahafu ʻo hono houhau. ʻOku haʻu ke fakaʻauha e kakai kotoa. Ē, ʻa ia, sio ko e kiʻi meʻa ko ē ʻoku fokotuʻutuʻu ko ē. Fokotuʻu fuka he moʻunga māʻolunga, hiki hake leʻo kiate kinautolu ki Pāpilone, taʻalo ʻaki e nima ki Pāpilone ke nau hū he matapā ʻo e houʻeiki, ko e kau māʻoniʻoni ia ʻa e ʻOtua, veesi 3, kuo fekauʻi kinautolu, kuo ne ui mai, ko ʻene kau mālohi kinautolu, koeʻuhi ko e houhau ʻo e ʻOtua. Ko kinautolu ia ʻoku fiefia he māfimafi ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku nau haʻu mo e longoaʻa lahi e ngaahi moʻunga mo e ngaahi puleʻanga ʻoku nau tānaki fakataha mai, he ʻoku fakataha ʻe Sihova e ngaahi kau tau, ʻene ngaahi kongakau ke fai tau. Nau haʻu mei he fonua mamaʻo ʻene kau tau, mei he ngataʻanga ʻo e langi. Ko Sihova mo e mahafu ʻo ʻene houhau. ʻA ia ko e, mahino ko ʻene kau tau ko eni, ko e mahafu ia ke fakaai ʻaki ʻene houhau. Ke fakaʻauha e fonua kotoa pē. ʻA ia, sio ko e fakamaʻalaʻala ia ko ē, ʻa e kakai ʻoku fai, ʻoku kau ki he talanoa mo ʻenau meʻa ʻoku fai, ē? ʻA ia ko e anga leva ʻo kiʻi fakamāʻopoʻopo ʻo pehē. ʻOku ui mai ʻe Sihova ʻene kau māʻoniʻoni, ʻa ia ko ʻene kau mālohi ia, ko e faʻahinga ʻoku fiefia heʻene māfimafi. Ko e kongakau ʻa Sihova ki he tau, ʻoku nau haʻu mei he fonua mamaʻo, mo e ngaahi ngataʻanga ʻo e langi, mo e mahafu ke fakaai ʻaki e houhau ʻo Sihova, ke fakaʻauha ʻaki ʻa e fonua kotoa pē. ʻOku nau haʻu mo e longoaʻa lahi mei he ngaahi puleʻanga kotoa pē. Pea ʻoku sio ʻa e tala ko eni ki Pāpilone. ʻA ia ʻoku ʻomi ʻe Sihova ke fakaai hono houhau ki he fonua kotoa pē. Ka ko e fekau ʻe tuʻunuku mai e houhau ʻe Sihova ki māmani kātoa. Ma ko e sio ko e ʻuhinga ia e kiʻi potu tohi. Ko e fekau tuʻunuku mai e houhau ʻe Sihova ki, ne ui ʻene kakai, ko ʻene kau māʻoniʻoni, ko ʻene kau mālohi, ko e kakai ʻoku fiefia hono māfimafi ke nau haʻu mo e fuʻu mahafu ʻene houhau, koeʻuhi ke fakaʻauha ʻaki e kakai kotoa pē. Sio? ʻA ia ko e kiʻi foʻi fakamatala ia ko ē ʻo e potu folofola, ko e fehuʻi ʻuluaki, ē? Sai, ko e taimi ʻoku ʻalu ki he fehuʻi ua, pea ʻatā leva ia kia koe ke fai ʻe koe haʻo fakaʻuhinga ai. Mahino, ē? Sai, ʻoku anga fēfē fakamoʻoni e potu tohi kia Sīsū Kalaisi? ʻA ia ko e foʻi meʻa mahuʻinga, ē? ʻOku anga fēfē ʻene fakamoʻoni kia Sīsū Kalaisi, ʻene pekia, toetuʻu mo ʻene hāʻele hake? Naʻe tuʻunuku atu e fakamaau ʻa Sihova fakafou he puleʻanga Pāpilone ki māmani kātoa he vīsone ʻa ʻAisea. Meʻa ʻoku sio ki ai ʻa ʻAisea heni, ʻoku tuʻunuku mai e houhau ʻa Sihova fakafou he puleʻanga Pāpilone ki māmani kātoa. Ko e meʻa mālie foki e talanoa ko eni sio fakahisitōlia, manatuʻi ko e taʻu 740 eni naʻe fai ai e vīsone ʻa ʻAisea. Naʻe toki hopo hake ʻa Pāpilone he taʻu 606. ʻA ia ʻoku taʻu ʻe 100 tupu, taʻu ʻe meimei 130. ʻOsi ʻi ai pē puleʻanga ko Pāpilone taimi ko eni, ka ʻoku teʻeki ai ke mahino ia ko e ʻe hoko ko e puleʻanga hau ʻo māmani, ke nima ʻaki ʻe Sihova kinautolu ke fakaai hono houhau ki he ngaahi fonua ʻoku kau ai ʻa Siuta. Teʻeki ai ke ʻilo ia ʻe ha taha. ʻOsi ʻilo, tala ʻe Sihova e meʻa ko eni, taʻu eni ʻe 130 tupu kimuʻa pea toki hoko e meʻa, ē? Ka ʻoku kei tuʻunuku mai, ʻa ia ko e meʻa naʻe hoko kinautolu naʻe tuʻunuku atu kiate kinautolu, pea ʻosi fakakakato e meʻa foki ia ʻi he hisitōlia, ē? ʻA e houhau ʻo Sihova, hono fakafou ko ē ʻi Pāpilone. Ka ʻoku kei tuʻunuku mai ʻa e ʻaho ʻo e fakamaau ʻa Sihova ki he ngaahi puleʻanga kotoa pē ʻi he ʻaho ni. ʻE fakamaau ʻe he ʻOtua ki he tau taʻetui kiate ia, ko e fakamalaʻia ʻo heli. ʻA ia, sio ki ai, ko e fakamaau ʻa e ʻOtua ʻoku tuʻunuku mai kiate kitautolu. Ka kuo toʻo ʻe Sīsū e fakamalaʻia ko ia. Sio ki he fakamoʻoni ia ko ē kia Sīsū, ē? Kuo toʻo ʻe Sīsū e fakamalaʻia ko ia heʻene pekia ko hotau fetongi. Pea ʻoku ne tānaki mai mei he fonua kotoa pē ʻa ʻene kau māʻoniʻoni, kinautolu ko hono kau mālohi, ko e kakai fiefia ʻi heʻene māfimafi, ko ʻene kongakau. Ka ko e kongakau ia ke ʻalu ʻo fai ʻene houhau, ʻene fakaʻauha. Ko ʻene kongakau, ʻoku ʻalu atu mo e kosipeli ʻo tala ʻene fakamoʻui, mo fepaki mo e ngaahi kongakau ʻa e kovi ʻi he ngaahi feituʻu ʻo langi. Manatuʻi e meʻa ʻoku lau ko ē kia Paula ko ē ʻi ʻEfesō vahe 6, ē? Ko ʻetau fekuki ko eni ʻoku fai ko e fekuki mo e ngaahi kongakau ʻo e fili. Ngaahi feituʻu ʻo langi, ē? Kongakau ʻo e kovi. ʻIlonga ʻa ia ʻe ʻikai tui ki he kosipeli, ʻoku kei nofo maʻu pē houhau ʻa e ʻOtua ʻiate ia, ko e lau ko ē Sione vahe 3 veesi 6, ē? Tokotaha ko ē ʻoku tui ki he ʻAlo, ne maʻu e moʻui taʻengata. Ko e tokotaha ko ē ʻoku ne fakafisingaʻi e ʻAlo, ʻe ʻikai mamata ia ki he moʻui, ka ʻoku nofo maʻu ʻiate ia ʻa e houhau ʻo e ʻOtua. Sio, ko e kiʻi foʻi fakahoko pē ia ʻoku ʻomai pē ʻa Sīsū Kalaisi. ʻA ia, ko e foʻi meʻa, kapau te ke fakakaukau ki ai, naʻe haʻu e kongakau ia ko e kongakau fakaʻauha, ko e kongakau ke fakahoko e houhau ʻa Sihova. Ka ʻoku haʻu e kongakau ia ko eni, ko tautolu ia ko eni, ʻoku ui mai ko ʻene kau māʻoniʻoni, ko ʻene kau mālohi, ko e kakai ʻoku fiefia ʻi hono māfimafi, ʻa kitautolu ko eni, kuo fakamoʻui kitautolu ko e meʻa ʻi hono taʻataʻa. Ka ʻoku haʻu tautolu ko ʻene kongakau ke tau ʻalu mo e tala ʻene fakamoʻui ki māmani, ē? ʻA ia ko e foʻi fulihi pē. ʻA ia leva e fekau e potu tohi, fekau eni e potu folofola. ʻA ia hangē ko ʻeku lau, te ke lau ko ā foʻi fekau ʻe ua pe tolu, he ka ko e anga pē ʻeku fokotuʻu ki he foʻi fekau ko eni, ʻoku ui mai kitautolu e kau māʻoniʻoni, ko e kau mālohi ʻo e ʻOtua, ʻoku tau fiefia ʻi heʻene māfimafi, ko e kongakau ʻa Sihova ʻo e ngaahi kau tau. Tau hoko kitautolu ko e kongakau ʻa Sihova, ko e ʻuhinga kuo fakamāʻoniʻoniʻi kitautolu ʻe Kalaisi, ko hotau mālohinga ia, ē? Tau fiefia heʻene māfimafi, he ʻilo hono māfimafi heʻetau vaivai. Ka ʻoku ui mai kitautolu ke tau ʻalu mo e kosipeli ʻo e fakatomala ki he fakamolemole angahala, ʻo malanga ʻaki e puleʻanga kotoa pē, he ʻoku tuʻunuku mai e fakamaau ʻa e ʻOtua ki māmani kātoa. Mau ʻuhinga pē, ē? ʻA ia, manatuʻi ko ʻeku hanga pē ʻaku eni, ʻa ia te ke lava koe ʻo toe fakalahi ki ai, te ke lava koe ʻo ʻohifo koe mei he kiʻi fakamatala, ke ʻohifo kia Sīsū, ke lava pē koe ʻo pehē, ko e kongakau fakaʻauha kitautolu ʻa e ʻOtua, koeʻuhi ʻoku talamai ʻe Paula kiate kitautolu, ko tautolu, ē, ki he kau taʻetui, ko tautolu ē ko e ʻalaha kitautolu ʻo e mate ki he kau taʻetui. ʻUhinga, ē? ʻA ia, ʻe lava pē ke pehē, 2 Kolinitō vahe 10, tau ʻalu tautolu mo e meʻa, ngaahi meʻatau fakalaumālie, ʻo tau holoki ngaahi kolo mālohi ʻa e fili. Sio? Foʻi fakatau ʻe taha kia Sīsū. ʻUhinga pē, ē? ʻA ia ʻoku ʻatā e fakatau ia ko ē kia Sīsū Kalaisi ke meʻangāueʻaki ha ngaahi meʻa ʻi he Fuakava Foʻou ʻoku tatau hono kupesi, ē, foʻi pēteni ko ē ʻoku ʻasi ai, mo e foʻi pēteni ko ē ʻoku ʻasi he potu tohi ko ē. Ē, ʻoku ou ʻamanaki pē ʻoku mahino pē, ē? Sai, ka ʻoku toe lava pē ke fai hangatonu pē ʻo hangē ko eni. Tau fehuʻi pē, manatuʻi ko e foʻi fehuʻi, ko e vete, ko e tau hanga pē ʻo fakafehuʻia ʻa e potu tohi, ē? Tau pē tau fokotuʻu e foʻi fehuʻi ko eni. Ko e hā e faitatauʻanga ʻo e meʻa ʻoku lea ki ai e palōfita ʻi hono kuonga ʻoʻona, ē? Mo hotau kuonga ko eni ʻo kitautolu, ē? Lea ki ai e palōfita, ʻoku ʻai pē ke mahino, ē? ʻI hono kuonga ʻoʻona, Mo hotau kuonga ʻo kitautolu. Ko e tali, ʻi he kuonga ʻo e palōfita, naʻe tuʻunuku atu ʻa Pāpilone ko e fakamaau ʻa e ʻOtua ki he puleʻanga Siuta, ʻa ia naʻa ne fakaʻauha ia ʻi he taʻu 586 K.M. ʻA ia, ko e ʻuhinga ko e meʻa naʻe hoko ko ē he kuonga ʻo e palōfita, ē? Ko e lea eni ʻa e palōfita ʻo kau ki he tuʻunuku mai ʻa Pāpilone ki māmani kātoa, kae tautautefito ki Siuta, ʻe fakaʻauha kinautolu he taʻu 586 K.M. Sai, ʻomi ia kia tautolu, ʻi he kuonga ʻo tautolu, ʻoku kei tuʻunuku mai ʻa e fakamaau ʻa e ʻOtua. Pea ko e fekau ki he kakai kotoa pē, ʻi he potu kotoa pē, ke nau fakatomala, ē? ʻA ia ko e kiʻi foʻi konga ko ē ʻoku toʻo mai meia Ngāue, vahe 17, ē? Veesi 30. Ko e foʻi fekau ʻo e ʻaho ni, taha pē ki he kakai kotoa pē ke nau fakatomala. Ko ia, ē? Sai, ko e hanga leva ʻo toe ʻomai kiʻi foʻi potu folofola ko ē ke tau kiʻi ʻahiʻahi ai e kiʻi foʻi founga ko ia, ʻa e faitatauʻanga, ē? Tau pehē pē ko e vete faitatauʻanga ē, ko ʻetau vete ko ē, ko e vete fakahokohoko ē, ka ko e vete faitatauʻanga e kiʻi foʻi meʻa ko ē. ʻA ia ko e ʻuhinga e foʻi meʻa ko ē, he koeʻuhi ko e taimi ʻoku tau sio pē ʻo tau ki he potu folofola, ʻoku lea hangatonu mai pē potu folofola Fuakava Motuʻa e ngaahi meʻa ʻoku hoko ʻi hotau kuonga he ʻaho ni, ē? ʻA ia ko e, vakai ki he potu folofola ko eni, ʻAisea vahe 1 veesi 11 ki he 16. ʻOku pehē ʻe Sihova, ko e hā hono ʻaonga hoʻomou ngaahi feilaulau lahi kiate au? Kuo u fiu he feilaulau ʻaki e sipi tangata mo e ngako ʻo e manusino. Pea ʻoku ʻikai te u fiemālie ʻi he toto ʻo e fanga pulu, pe ko e fanga lami, pe ko e fanga kosi tangata. ʻO ka mou ka haʻu ke fakahā ʻa kimoutolu ʻi hoku ʻao, ko hai kuo ne fekau ke ʻomi ʻa e meʻa ni ʻi homou nima, ke malaki hoku ngaahi potu tapu? ʻOua naʻa toe ʻomi e ngaahi feilaulau taʻeʻaonga. Ko e meʻa fakalielia kiate au ʻa e tutu ʻo e ʻakau namu lelei, mo e ngaahi māhina foʻou, mo e ngaahi ʻaho tapu, mo e ui ke fakataha, ʻoku ʻikai te u faʻa kātakiʻi. Ka naʻa mo e fakataha ke lotu, ko e angahala ia. ʻOku fehiʻa hoku laumālie ki homou ngaahi māhina foʻou, homou ngaahi kātoanga, ko e meʻa fakamamahi ia kiate au, kuo u fiu ʻi hono kātaki. ʻO ka mou ka mafao homou nima, te u fufū hoku fofonga meiate kimoutolu. ʻIo, ʻo ka mou ka hū ʻo liunga lahi, ʻe ʻikai te u fanongo, he ʻoku pito homou nima ʻi he toto. Fufulu ʻa kimoutolu ʻo ngaohi ke mou maʻa. Hiki ke mamaʻo meiate au ʻa e kovi ʻo hoʻomou faianga, tuku ʻa e fai kovi. Folofola tonu ʻa hotau ʻEiki, taʻe. Sio, ko e foʻi fehuʻi leva ē, ko e hā ʻa e faitatauʻanga ʻo e meʻa ʻoku lea ki ai e potu tohi ko eni mo e kuonga ʻo tautolu, ē? He ʻoku ʻi ai e taimi ʻoku tau lau pē ʻe tautolu e potu folofola Fuakava Motuʻa, tau ongoʻi pē ʻe tautolu ʻoku lea hangatonu mai pē ʻe tautolu pea ko e ʻuhinga, ē? Sai, kuonga ʻo ʻAisea. Tala mai he potu folofola kiate kitautolu, ʻikai ke kātakiʻi ʻe Sihova e ouau lotu ʻa e siasi ʻo e senituli valu. Naʻe ʻikai hano ʻaonga e feilaulau, pea naʻe fiu ʻa Sihova he ngako e sipi tangata, e feilaulau angahala, ʻa ia foki e sipi tangata ko e feilaulau angahala. Pea ʻoku ʻikai te ne fiemālie he toto e fanga pulu, pea ʻikai te ne tali e meʻaʻofa mei honau nima. Pea hoko ʻenau ngaahi kātoanga fakalotu ko e fakamamahi kia Sihova. Pea ʻoku ʻikai te ne kei kātakiʻi ʻenau ngaahi fakataha lotu. Pea ne fufū hono fofonga, ki he ngaahi meʻa ko ē. Fufū hono fofonga mei he hiki hake honau nima. Pea ʻikai te ne fanongo ki he lahi ʻenau ngaahi lotu. Koeʻuhi ko e taʻeliliu ʻenau moʻui, ʻoku ʻikai te nau talangofua ki he folofola ʻa e ʻOtua. Sai, ʻomi leva ia ki he kuonga ʻo tautolu, ē? ʻOku fakatokangaʻi kitautolu ʻe ʻAisea ki he mahuʻinga ke fakapapauʻi ʻoku liliu moʻoni ʻetau moʻui he folofola ʻa e ʻOtua. Ko e kakai eni ʻoku lea ki ai e ʻaposetolo, ʻoku nau maʻu ʻa e ngeʻesi ʻo e lotu, kae liʻaki hono kakano. ʻOku fakamatala ko ē ʻe 2 Tīmote vahe 3 veesi 5, ē? Kapau te ke sio ko e fuʻu lisi ai e ngaahi ʻulungaanga kovi. Tau pehē tautolu ko e ʻulungaanga e kakai taʻelotu. Ka talamai ʻe Paula ko e ʻulungaanga e kakai lotu. Ko e ʻofa ki he paʻanga, ko e ʻofa ki he mālie ʻo māmani, ko e kau tuli ki heʻenau lelei ʻanautolu pē, ko e tangi ki he tuʻi. Ngaahi ʻulungaanga pē ʻoku tau sio he ʻaho ni, kau faifekau mo e kakai lotu. Nau maʻu e ngeʻesi e lotu. ʻA ia ko hono ʻuhinga e ngeʻesi e lotu, nau lava nautolu ʻo fai e ngaahi fuʻu feilaulau lalahi hangē ko e meʻa ʻoku talanoa ki ai ʻa ʻAisea. Feilaulau, nau ō ki he lotu, nau lotu lōloa, mo e lotu kupukupuʻi lotu, ē, mālie ʻenau ngaahi kupuʻi lotu. Ka koeʻuhi ko e ʻikai ke liliu ʻenau moʻui, sio ki ai. ʻIkai ke tuku e fai kovi. Pehē ʻe Sihova ʻenau faʻahinga lotu ʻoku fai. Nau lotu tuʻasino, pea fai e meʻa kotoa, Ka ʻoku ʻikai ke tuku e fai kovi, ʻoku ʻikai ke liliu e moʻui ia mei loto, ē? ʻA ia ko ʻetau sio ko ē ki he siasi ʻi he ʻaho ni, tau lea ki he ngaahi meʻa ko eni koeʻuhi tau sio, hono tali ko eni ngaahi meʻa, ʻe, ko e fakasōtoma, malanga ʻa e fefine, ngaahi meʻa ko ē tau fakatātā, ngaahi meʻa. Ko e ngaahi meʻa pehē. Ko e hoko ʻetau ngaahi kātoanga mo e ngaahi meʻa tautolu ʻoku fai ia he talanoa ko eni e tohi. Ko e meʻa fakamamahi ʻia Sihova. Fiu ia hono kātakiʻi ʻa e ngaahi meʻa. Kae kehe, ko e ongo kiʻi foʻi founga ʻe ua ʻoku ou ʻomai ʻe lava ke na fetokoniʻaki pē ʻi hoʻo hanga ʻo vete ʻa e fuakava motuʻa. ʻOku ou fakaʻamu pē ʻe tokoni atu kiate koe ʻi hono fakahinohino ʻo e vete fuakava motuʻa, ē? Ko e hā e fehuʻi ai? Ngalingali ʻoku sai pē meʻa. Ko ia. Ko ia. ʻE, Fēmolo, ko te ʻomi pē ha veesi mei he Fuakava Foʻou naʻe mei tatau mo e Fuakava Motuʻa. ʻUhinga pē he. ʻIo, ʻio, ʻa ia ko e fakakaukau, kapau te ke maʻu ha foʻi veesi, pe ko e maʻu ha foʻi talanoa, ke mei tatau mo e talanoa. Ē? Ko ia. Ē, ka ko e sai taha kapau te ke maʻu ha foʻi veesi, hangē ko e meʻa naʻa ku lave ki ai ʻanenai, ē? Te ʻomai ngaahi foʻi veesi, hangē ko e ngaahi foʻi veesi ena ki he lotu tuʻasino, mo e meʻa naʻa ʻomai ko ē, ē? Sai pē, ē? Meʻa ko e ongo kiʻi foʻi founga ko ena ʻe ua. ʻOku na fetokoniʻaki pē. Ko hono ʻuhinga he ko e anga ko ē ʻeku sio, tau taimi ʻe taha. ʻOku te lave ki he taimi ʻe hangē ko e ke fuʻu mahino fēfē kia kita, ē? ʻA e potu tohi. Ka ko e taimi ʻoku te lave ki he potu tohi, ʻoku ngaahi pē ʻoku lea hangatonu mai pē potu mate ko e. Fakakaukau ʻoku lau ko eni kia ʻAisea vahe 29. ʻA ia ʻoku pehē ko ē Sīsū ko ʻenau lotu ʻaki kiate au ʻenau loungutu. Ko ʻenau loto ʻoku mamaʻo meiate au, ē? Ē, ko ʻAisea vahe 29 ia. ʻOku hanga ʻe Sīsū ʻo toʻo hangatonu mai pē foʻi potu folofola ʻe kui ia ʻo ne hanga pē ʻo fakahoko ki hono kuonga ʻoʻona. He ʻoku faitatau e meʻa ko ē naʻe hoko he kuonga ʻa ʻAisea. Mo e meʻa naʻe hoko hono kuonga, ē? ʻA ia ko e kakai ko ē naʻa nau muimui ʻenau lotu ki he ngaahi tukufakaholo ʻa e tangata pē. Kakai ko ē kuonga Sīsū, muimui ʻenau lotu ki he tukufakaholo ʻa e tangata pē ka nau liʻaki e folofola ʻa e ʻOtua. ʻA ia, ʻoku meʻa pehē. Ē, ko hono ʻuhinga ko ē ʻa e faitatauʻanga ʻo e potu tohi mo e kuonga ko ē ʻo e palōfita, mo e meʻa ko ē ʻoku hoko hotau kuonga. Ē? Lava pē ke pehē. Pea kapau te ke fakakaukau ki ai, ʻe toe lava pē ʻo apply ki he Fuakava Foʻou. Ē? Lava lelei pē ʻo apply ki he ngaahi talanoa ʻa Sīsū ko e kosipeli, foʻi fakakaukau ko ia. Pe hā e faitatauʻanga e ngaahi meʻa ko ē ʻoku hoko he kuonga ʻa Sīsū, mo e meʻa ʻoku hoko hotau kuonga ʻotautolu. Ē? Tau pehē, ko e ʻaukai, fakahinohino ʻe Sīsū e ʻaukai. Kuonga ko ē, ko e fakahinohino ʻa Sīsū ki he ʻaukai, ko e meʻa ia, ko e meʻa fakafoʻituitui, ē? Ko e meʻa ke talaki ʻo uki holo. Ko e meʻa pē ʻa kita mo e ʻEiki. Hangē tatau ko e fakakaukau ia ʻo e ʻaukai, fakahinohino ki ai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ē? ʻAi ke, ʻa ia ko e meʻa ia ʻoku ʻuhinga ki ai, ko e kuonga ko ē ʻo Sīsū ia, mahino naʻa nau fakahāhā ʻenau ʻaukai. Naʻa nau ʻai ke ʻilo he kakai ko au eni ʻoku ou ʻaukai, ʻe ʻikai ke, ʻa ia ʻoku nau hanga ʻo tuku honau ʻulu ke hangē ʻoku mafuefue, ngaahi meʻa pehē. Naʻe talaange leva ʻe Sīsū kia nautolu, sai ange ke ʻaukai ia ko e meʻa pē ʻa koe mo e ʻEiki. ʻIkai ke, ko ʻeku ʻuhinga ko e fanga fakatātā ʻaki pē, ʻe lava pē ki he foʻi fehuʻi ko e fakakaukau ko ē, ko e hā e faitatauʻanga e meʻa ko ē ʻoku hoko he kuonga ko ē ʻo e Tohi Tapu, mo e meʻa ʻoku hoko he kuonga ʻotautolu ʻi he ʻaho ni. Ē? Ko ia. Mahino pē Poki, ē? Mālō, mālō. Ē. Mālō. Ko ia. Ko au. Mālō. Ē. Kātaki pē kau ʻai atu pē ha kiʻi fakakaukau pē ke tau talanoa ai. Mālie ʻaupito e fakakaukau ʻe Vete. Ko e fakakaukau ko e senituli, ko aʻu pē ʻo senituli e lotu. Ko ia. ʻAlu eni ki he senituli ua. Ka ʻoku ʻikai ke fakahalaki ʻe he Tohi Tapu e ngaahi ouau. Ka ko e meʻa ko ē ʻoku fai tuʻasino, ko e meʻa ʻoku mamafa ki ai ʻa e fakakaukau ʻa ʻAisea. Ko e hā naʻe fuoloa pehē ai hono tuku, hangē ko e fokotuʻu e siasi. Ko e fehuʻi foki ko ē ʻi heʻetau tui faka-Uēsiliē, ʻa ia ko e fakakaukau foki ʻo e siasi, ko e kakai ʻoku nau fai tuʻasino e meʻa. He ʻoku teʻeki ke ʻai